المرحوم الأخضر بورقعة مدرسة في النضال ومدرسة في الصمود ومدرسة في المقاومة. قاوم في وقت بومدين وقاوم في وقت الاستعمار قبل بومدين. المرحوم الأخضر بورقعة مدرسة في النضال ومدرسة في الصمود ومدرسة في المقاومة. قاوم في وقت بومدين وقاوم في وقت الاستعمار قبل بومدين. المرحوم الأخضر بورقعة مدرسة في النضال ومدرسة في الصمود ومدرسة في المقاومة. قاوم في وقت بومدين وقاوم في وقت الاستعمار قبل بومدين. Combien est-ce que YouTube me paye pour 100 000 vues? C'est la question à laquelle je vais répondre dans cette vidéo. Beaucoup de gens se demandent comment fonctionne la monétisation sur YouTube. Combien on gagne avec 10 000 vues, 100 000 vues, 1 million de vues? Et bien, je vais te montrer directement, moi, derrière mon écran, certaines de mes vidéos qui ont fait plusieurs dizaines de milliers de vues et combien, eh bien, ça m'a rapporté. Donc, ça va te permettre de vraiment savoir comment ça fonctionne et d'avoir vraiment la vérité sur combien on est payé sur YouTube. Si ça t'intéresse, continue de regarder, on va passer. Bienvenue à toi dans cette vidéo et bienvenue sur ma chaîne. Si tu es nouveau, que tu viens d'arriver, c'est la première fois que tu me vois, eh bien abonne-toi juste en dessous de la vidéo pour monétiser ta chaîne YouTube, eh bien tu dois avoir un certain nombre d'abonnés et un certain nombre d'heures de visionnage. Donc c'est pas énorme, hein. Les gens pensent que c'est beaucoup, mais c'est pas du tout énorme. Il faut simplement 1000 abonnés et 4000 heures de visionnage sur les 12 derniers mois. Donc ça va très vite. Moi, ça a pris 4-5 mois, je crois, pour y arriver, mais ça va plutôt vite. Sinon, tu peux pas monétiser ta chaîne et du coup, tu dois atteindre ce quota. Comment est-ce que tu vas monétiser ta chaîne? En fait, il faut, pour démarrer, comme je te l'ai dit, donc c'est 1000 abonnés et 4000 heures de visionnage annuel. Il faut aussi que tu aies un compte Google AdSense. C'est l'entité en fait de Google qui te permet de toucher tes revenus en publicité. Google AdSense, c'est une entité, les annonceurs vont payer Google AdSense pour que Google AdSense diffuse leur publicité sur YouTube. Donc Google AdSense, ça va vraiment être ton référent, c'est-à-dire que tu vas l'activer, tu vas connecter ton compte à YouTube. Alors il faut savoir que YouTube et Google, c'est la même chose, hein. Google possède YouTube, donc c'est normal que tu aies Google AdSense et que tu aies YouTube. Et en fait, tes revenus ils vont apparaître sur Google AdSense tous les mois et une fois par mois, tu vas recevoir un virement de Google AdSense sur ton compte bancaire. Donc généralement, c'est le virement pour les vues du mois d'avant, logiquement. Donc voilà, c'est très simple, c'est pas par PayPal ou quoi que ce soit, c'est par virement bancaire, c'est un virement de Google tous les mois pour te payer des vues du mois d'avant. Donc ce qu'il faut savoir, c'est que ça varie beaucoup. Il y a beaucoup de gens qui se demandent pourquoi est-ce que c'est pas clair au niveau des vues sur YouTube, combien on gagne pour 1000 vues, pour 10 000 vues. Ben, tout simplement parce que ça change et que c'est pareil pour personne. Pourquoi? Ben, ça change selon la thématique. C'est-à-dire que en fait, les grands youtubeurs français comme Norman, Cyprien ou Squeezie, ils ont un faible coût par clic ou coût pour 1000 parce que leur thème est grand public et parce qu'il y a beaucoup d'enfants et d'adolescents qui regardent leurs vidéos. Donc c'est des personnes qui cliquent moins sur les publicités. Alors que dans le business, dans l'entrepreneuriat, dans la banque, dans l'assurance, eh bien le coût est beaucoup plus élevé. Donc c'est-à-dire que tu peux gagner beaucoup plus d'argent si tu as une chaîne sur l'assurance, sur la banque ou sur le business parce que eh bien, ce sont des gens qui sont plus enclins à cliquer sur les publicités et potentiellement à acheter. Donc par exemple, si tu vas demander à Cyprien combien tu gagnes pour 1000 vues ou je sais pas à Marketing Mania ou à Théophile Hélier combien tu gagnes pour 1000 vues, eh bien ce sera totalement différent. Les business auront un coût beaucoup plus élevé et gagnent beaucoup plus d'argent pour 1000 vues. Justement, c'est intéressant de l'évoquer, c'est pour ça que je voulais en parler avec toi. Moi, je vais te montrer justement deux vidéos à moi qui ont pratiquement atteint 100 000 vues et qui n'ont pas du tout la même rémunération. J'ai pas du tout gagné la même chose pour ces deux vidéos, alors que pour le coup, elles sont à peu près dans le même thème. Donc, c'est un peu bizarre, mais c'est comme ça. Et du coup, ça te montre que c'est vraiment différent. Donc, on va passer sur mon écran, je vais te montrer tout mon studio, combien j'ai gagné, comment ça fonctionne et combien tu peux avoir pour 100 000 vues. C'est parti. Dans un premier temps, j'aimerais tous vous remercier puisque le pré-lancement de Pinterest Empire a été un franc succès. Il s'est terminé vendredi soir et plus de 150 personnes ont rejoint l'aventure, ont rejoint le programme qui sortira le 10 juin. Donc merci à toutes et à tous, c'est absolument énorme. Donc évidemment, tu peux toujours rejoindre le programme, donc plus en pré-lancement malheureusement, mais tu peux toujours le rejoindre au prix de 37 € maintenant. Donc il sortira le 10 juin, vous recevrez tous vos identifiants à ce moment-là pour vous connecter. Ça va être absolument énorme. En attendant, si tu es intéressé et que tu n'as pas encore rejoint l'aventure, je te mets le lien dans la description si tu veux le rejoindre et du coup participer au lancement le 10 juin. Donc on va passer maintenant à la vidéo. Donc évidemment, je t'en ai parlé juste avant, les critères d'éligibilité pour participer au programme YouTube partenaire, donc c'est-à-dire pour activer la monétisation, il faut 1000 abonnés, 4000 heures de visionnage au cours des 12 derniers mois et un compte AdSense associé. Donc le compte AdSense, ça se fait en 2 minutes, donc c'est vraiment plus ça qui est compliqué. Donc ça a l'air compliqué en fait, mais ça l'est pas forcément. Si tu mets le travail, si tu bosses, si tu fais des vidéos bien nichées ou alors grand public, eh bien tu peux vraiment les avoir assez facilement. Il y a des personnes qui arrivent en une seule vidéo. Donc ça va vraiment dépendre de ta capacité à être motivé et à continuer de travailler. Donc شوفوا الباي باي بلاي يطلع عنده، شوفوا شوفوا الباي باي، شوفوا الباي باي لا يطلع عنده، شوفوا شوفوا هاكو تشوفوا، شفتوا واش خدم بيكم؟ ها شوف شحال كان عنده، ها وبالتبرديعة تاعكم شوفوا وين وصلتوه، دوك شوفوا وين وصلتوه. لك في الحساب الخاص. كاين بزاف اللي ماهوش يلحقهم ال notification، ماهوش يلحقهم الاشعار تاع الفيديو. خوتنا اللي ماهوش يلحقكم، السلام عليكم خوتنا الزون. اللي ماهوش يلحقكم البث وما يلحقكمش، ما تلحقكمش notification تاع البث المباشر تاع اليوتيوب، دير abonner في القناة يلحقك مباشرة البث المباشر أول بأول، يعني كي نطلقوه يلحقك مباشرة. Abonner خوتنا اللي راهم دايرين abonner ماشي يلحقهم، ما تلحقهمش notification، يديزابوني يعاود يابوني من جديد. رانا عبر اليوتيوب وراه الرابط فوق الفيديو. تحياتي ويحسن إليه. راه كاين تعتيم كبير على القناة و signal رهيب، و نسبة للتبليغات وال signal اللي راهي طايحة علينا من طرف ولاد القومية ومن طرف نظام الحركة ونظام القومية، ما يحبوش المعلومات توصل للشعب الجزائري وللرأي العام لأنها تزعجهم. كي يعرف الشعب واش راه صاري واش ماش صاري، يحبوا كيما كانوا بكري في التسعينات وقبل التسعينات، كلش غامينه ويقولوا غير هما الشعب واش حابين يفوتوا ولا يحبوا يمروا الأكاذيب والتبلعيط تاعهم. لهذا القناة خاصة المرة اللي فاتت تشوكاو كي لحقت تقريبا 70,000 68,000 وحاجة، تشوكاو وما فهموا والو، عليها راهم طايحين بال signal. ال signal واش يدير لك؟ ال signal كي يبعثوا لليوتيوب عن طريق تبليغات، اليوتيوب automatiquement يبغي يراجع المحتويات تاع القناة، السيد واش كاين وعلاش راهم يسينيالو فيه، ينقص الاشعارات ما توصلش للناس، يعني ال notification ما توصلش للناس، وصل فئة قليله، الناس اللي يدخلوا الفيديو عن طريق des sources، يعني عن طريق فيسبوك ولا عن طريق تويتر، ونحطوا الرابط. وبعض الناس اللي خاوتنا اللي راهم عندنا في القناة fidèles، يعني دائما يحرصوا ويطابوا ويكتبوا العنوان امير ديزاد live، يشوفوا واش طلقت live ما طلقش، اللي يدخلوا مباشرة. شفتوا وين لحقتوه؟ هدايا البارح. شوفوا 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 شحال لحقتوا التبرديع تاعكم، الباي باي وطالع، هاو يطلع ويزيد الباي باي تاعو، هاو يطلع ويزيد الباي باي. زيدوا زيدوا تبعوا.